Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onoráre beci mozbuti, beci mozbuti duwá ceer ainní. Uggúa ceer óiye dé Dhoktor Ikbal sáb, zibá 1937 or mazé, 37 or mazé Pakistan no bone sulat. Hé Pakistan or mazé de asé, entekal óiye, Allaye rahámot gorók. Duniyar mazé beci dhoóñr dhoóñr hoggúa elómola guzoijjé dé ér bútore íba yó uggúa elómola guzara óiye. Íba yó uggúa de asé, fottín beli de asé, íbar uggúa sébok dito, bel uçé dé beli. Allar kudurote ziyán uggúa bel uçé, íba yé de asé, beli yíane Dhoktor Ikbal sábore sébok uggúa dito, aró hoitó, íba yé sébok loitó. Yián fottí din, fottí din. Tóile cis yíanoré aññí onoráre fúnaiyum. Dusra, uggúa Monkiyadi sáfor hotá. Monkiyadi sáfor ki hotá? Niroc maincór fuainde Monkiyadi sáfe hoódde, zibá duniyait nái. Niroc maincór fuainde nam hamailé dhoóñr bodnam ó. Zibá Werathu. Rohingyar bútore asé no honó endila Werathu, saiyum forotte zaiyóre. Tóile foila cúrut mazé añára bele de asé, Dhoktor Ikbal sábore ziyán ekkán sébok diyé, sébok ibá añára fori saiyum. Dhoktor Ikbal sábe bele sébok diyé dé, sébok ibár mazé hoódde, bele de asé, Dhoktor Ikbal sábore hoóde, hoóde, "Ó Ikbal, beci fosíme no zaic, hóde dhubíyore moribi." Háre hoóde? Dhoktor Ikbalore hoóde, híbaye íbar de asé, giya ziyán asé, íbar giyar mazé de asé, ceer leikké dé eriya. "Ó Ikbal, beci fosíme no zaic, hóde dhubíyore moribi." Pakistanottú fosíme óile Saudi Arob, yián honó beci fosíme no. Tura gorí fosíme. Zodi se beci fosíme zodde óile, yián niki Afrika, Amerika, wagaira wagaira ziín niki Europe country asé, e íinoré hoiyé dé. Keén hoódde? "Ó Ikbal, tui beci fosíme no zaic, hóde dhubíyore moribi." Kiyólla? Bel nize yó, belore bel nize yó beci fosíme zaiyóre dhubíyore moredde. Keénde? Bel nize yó, bel beci fosíme zargói dé étalla hóde dhubíyore moredde. Tói hóde aññí yiántu uggúa sébok loi, aññí Dhoktor Ikbalore fottí din bele hoóde, hóde, "Ó Ikbal, hóde ziyada beci foccíme no zaic, hóde dhubíyore moribi añár dóil." Yiánor maáni ki? Yiánor maáni ki? Yiánor maáni óilde ki, tuáñra fuge asó de manúic beci sada sida. Beci sada sida. Fummikká thánda zaga, bel uçé de zaga ikká thánda zaga. Yián de asé beci sada sida zaga. Tóile héinla sada sida zagattí beci fosíme zettót foóñsiba goi, tuáñra iman zaiba goi foila cúrut mazé. Tuáñra dórmo hári zaiba goi, dórmottí duré zaiba goi, din lot no faiba, boddinot zaiyóre dhufíyore moriba en hoódde. Keénde? Boddinot zai, tuáñra zettót beci fosíme zaiba goi, fummikká mosóit wagaira beci, fummikká Islamor dinó beci. Mazé maijjé yó beci, beci fosíme zaile Islamor din hoóde íbar nái. Hom, korib 1000 thiyar uore pelin bára diyóre juwa foitto za fore, eçé guli mare. Dekó dó hotá New Zealand or mazé. Toi hétalla hoódde ki, hoóde ziyada beci fosíme no zais goi, dhufíyore moribi. Tóile buzá zadde ki, iman loiyóre, iman basaité beci muckil óde. Tóile añár Ruáingga báiyaindóre yó sébok ibá beci zorurot asé. Añár Ruáingga báiyaindótte. Kiyólla hoóde ziyada zettór mazé onorá yó héndila fugottú uliyóre beci fosíme zettót zaiba goi, onoráttu yó Dhoktor Ikbalore uggúa bele sébok dil de, sébok ibá beci zorurot óibo onoráttu yó. Kiyólla zaga hínot mazé dormo onor íba zaiyóre, onor mori gilé goi, onor fuaindór íba titi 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 ekka ekka tíait fare, dusara zagat zaiyóre, héndilla baza bazi zaibagói, zerfua uggúa kiristan loi zaibogói, morotfua uggúa kiristan loi zaibogói, 18 bosór furailé osóni nái. Toi hétalla buliyóre Doktor Ikbal sábe ki hoódde? Ó Ikbal, ziyada bicí foccíme nozais, dhufíyore moribi. Toi báiyain ókkol, bicí foccíme zailé dormo hára óiyore moribá. Yián de asé, onoralla buliyóre Doktor Ikbal sáfor message. Acá gorí buzái faijjí. Tóile kiyá añár Ruáingga báiyain héçe bicí horkote buzá zar, honó borkot dahá nozar, yíanolla buli cis yían hoó zar. Toi foccíme giyé de ítarar hálot kissú báfi sinti soó. Arekkán hoódde ki, niroc maincór fuain di nam hamailé bicí dhoóñr bodnam ó. Bicí dhoóñr bodnam ó. Zibá uggúa Arkanor mazé Uerathu. Urathur ite de asé, itar ustad hoçé Sri Lankar mazé. Itar ustad hoçé Sri Lankar mazé. Kiyá ite zibáre, zibe zeçé ite óiye de Indiyar Acomor, Acomottí héçe hoókkan, ta asé Thouro Kiyangot, Buddó Kiyangot mazé itare dil, hite fonná nuaiyé, ite manúic dhahaiti zattara mikká, gunda. Tóile ite aiccé hoçé Sri Lankar mazé aiyóre, itar de asé men zibá boro ustad asé, Sri Lankat asé, 2012 salot ne 10 salot, 13 salot mazé abbar Sri Lankar mazé Ruáingga ókkol, baáttu intu tuntu giyé tarare maillo taillo. Sri Lankar mazé zedún Ruáinggare de asé giya goilló, Ruáingga baade Sri Lankar musolmanor uddá zedún toñca goilló, itar ustate goijjé de hín. Tóile ite giyói de hoçé Bormát sodor bodor gorí, bout bosór ziyól háitte, ziyól háçiyóre, akérettu kiyá niroc maincór fua de, bicí niroc maincór fua, itar dol niroc maincór fua ar nái. Étalla bóliyóre íte nam hamaiyé de yián ki nam? Bicí bura nam duniyait mazé. Eé? Tóile bicí niroc maincór fua nam hamaiyé de yián bicí bura nam, ziyán niki ehón taré duniyai agaguraiye uggúa hóraf manúic bóliyóre, mujrim uggúa de asé, íte gunda, íte de asé nosoli hóraf, íte keén keén goríyóre, maa bata bañdí, 969 bañdí, maa bata bañdí héen goríyóre, keén bañdíyóre, Mogóre boóñddi, utal tal gorí, abbar Bormáre boóñddi, ítare boóñddi, uitare boóñddi, duniyair muúntu aigiyói. Ehón duniyaiye zani felaiyé de ki, te uggúa bicí boro hóraf maincór fuaiyó, hóraf manúic ó. Étalla buzá zadde yíanottú bicí niroc maincór fuaindíye nam hamaitó zaiyóre, bicí fonná foriyóre, mani niroc maincór fuaindíye bicí fonná foriyóre yó bálai goittó zai, bála fonná fori bálai goittó zaiyóre, hítar nam bura leisot mazé uçé goi. Tuáñra sukót mazé dekó de hotá. Mogottí Akbor, bekkúnottú baró dhoóñr óiye de kiba honnúa? Cóor. Thuor eri, bekkúnottú baró dhoóñr ítara thuor. Thuor hoóde híba, endila ítarattú biya cádi gorí no fare, hondila sistem gorí ore sola fore de onora hoi faro. Toi endila bála manúic zodi endila goródde óile, toi añárar bútore yó endila honó Uerathu Ruáingar bútore asé no honó? Bicí nam hamaitó zaiyóre, bicí nam hamaitó zaiyóre, de asé, endila nosoli buro óigiyoi de, héndila honó Ruáingar bútore asé né, honnúa óit fare? Onora zodi faillí, comment goríyóre zanaiyó. Bicí nam hamaitó zaiyóre, de asé, bura óiye de íba honnúa? Uerathu óinne de íba honnúa? Kiyá niroc maincór fuaindíye nam hamailé bicí bura nam hama de yián de buzí faijjó onora. Tóile yián onora message comment or mazé lekíba. Niroc maincór fuain añárar bútore yó honó asé né? Añára yó honó ín loiyóre endila duk fainné? Endila niroc maincór fuain loi honó añára yó duk fainné? Añárar namó hóraf ói zargói né? Añárar yó honó tede giyói de giyói, Uerathu nize giyói de giyói, za mazé Mogor ó loi giyói. Óine, Mogor ó loi giyói. Yá te giyói de giyói, Bormar government ore ó loi giyói. Óine, hoçé loi giyói? Te zeçé sit faiyé éçe. Hotá soóya. Íte zeçé sit faiyé, héçe loi giyói de ódode, duniyar hóraf listor mazé. Duniyar hóraf listor mazé te zeçé sit faiyé, Mogoró loi giyói. Íte zeçé sit faiyé, Bormar militeri loi giyói. Íte zeçé sit faiyé, Bormar loi giyói. Añárar bútore hodún héndilla manúic asé, niroc maincór fuain, nam hamaitó zaiyóre, hítara nize hórafor thalor mazé hóraf nam ói zargói de ói zargói, hítara asé de hínoreyó hórafor loi zaibói, honnúa óit fare. Ki goríyore, comment goríyore zanaiyó. Ar Doktor Iqbal sábor ceer gua yad gorónor fóti, zibá duniyaittú fúrai giyói, ibá miskin ói giyói, zettór hásti óibok, Allar mazé rahámot gorók, ibálla yó dua goríba hás gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.